Hai guys, udah pada subscribe belum nih? Kalau belum, klik dulu tombol merah dari bawah. Boleh kan? Jangan lupa nyalakan tombol loncengnya ya. Ingat, subscribe itu gratis. Dan jangan lupa tetap stay tune ke Kera Alvino Channel. Check it out. Taman Sempur adalah taman ikon kota Bogor. Keberadaan Lorong Sempur yang menyambungkan Penestrian ke Buraya Bogor. Tak jarang salah satu bangunan lawas kota Bogor ini dijadikan objek foto oleh mereka yang kebetulan lewat. Banyak orang mengabadikan suasana remang-remang dan eksotis Lorong Sempur melalui jepretan kamera. Kini tak hanya pagi dan siang, terowongan yang terletak persis di bagian bawah sisi selatan jembatan Sempur ini menjadi incaran berfoto pada malam hari loh guys. Terowongan Sempur ini setidaknya ada 5 warna yang menyinari Lorong Sempur di malam hari, yakni hijau, biru, merah, ungu, dan kuning. Sinaran lampu warna-warni itu seirama dengan bentuk lorong yang melengkung di terowongan Sempur. Nah guys, sekarang kita lanjut lagi di lapangan Sempur pada malam hari guys. Lapangan Sempur yang berada di Jalan Sempur Kaler nomor 4 Sempur Bogor Tengah. Lapangan Sempur ini jadikan tempat tujuan warga untuk bermain, berolahraga, dan rekreasi yang sangat murah. Di saat malam hari, banyak warga Bogor maupun di luar kota Bogor berkunjung di Lapangan Sempur ini guys, hanya ingin menikmati suasana malam di kota Sempur ini. Nggak harus pagi ataupun siang, warga sekitar Bogor ataupun di luar Bogor banyak sekali datang untuk berolahraga ataupun bersantai-santai ria, melihat pemandangan-pemandangan sekitar Sempur ataupun menikmati wisata kuliner yang berada di sekitar Sempur tersebut. Nah guys, saya di sini merasakan banget di saat malam hari di Sempur. Banyak banget trek-trek jogging, banyak banget juga jajanan-jajanan, dan juga banyak sekali keluarga-keluarga ataupun kerabat-kerabat yang nongkrong-nongkrong sambil menikmati suasana panorama malam di kota Sempur. Nah guys, sekian dulu ya liputan tentang Sempur Bogor. Jangan lupa subscribe, tekan tombol loncengnya. Thank you, cekidot.